Tuni nikho a, chicken a pan hung la ho jouse, nabonchauvin kalemna salam kahin pe cheh uve. Pathen in phat pha eipeuvin, ilunga jong kigel phalou kiti le, chapang ho hinkho hi kikisah boipi jing hijongle, chulai Siluijang kho sunga hin hitabang tohgon hi kigong inte ti ana kigel poi, ahin Pathen program hin tin, tunin hitabang thensona ho inei thei uvin. Hijeh chun amasapen in Bible chang khat kahin simdoh nomin. Psalm number 32 chang 8. Psalm number 32 chang 8 chun, ken nachena ding lampi kahilchah kaseipeh ding nahin, kavetlhih jinga thu kamop jing ding nahi. Pathen in athu phattheiboh piu hen lang. Amen. Kahinkho hi kangaito a le, kabol katoh jouse hi, hiche Bible chang toh hin kilha kang lou kahin. Pathen in ilungdon kom, ahiloule ilungkham kom le, ken nachena ding lampi kahilchah kaseipeh ding nahi, kavetlhih jinga thu kamop jing ding nahi, ati ti hi kakinepna le Pathen in eipui dandan a hi kalsona hi kigel kahin. Amen. Kahinkho a kalha kang lou beh khat hi, ajo in, Evangelist Thangchan la ansahna jong ajaovin, tahtah a hinkho naman hinam, kanu in kalekha sim lai a Bible chang in thot a, Proverb bung 3 chang 3, tahsan namna le nakitahna chu lhaso hih in ati hi kahinkho a kachepi ahin. Hijeh chun tuni hin kei bolthei seithei vang ahipoi, Pathen phattheibohna vangin hiche phat hi ihung lhung thei uvin. Hiche phat hung lhun theina dinga lunggel ngaito hin nei a, khankho nunkho hin geltoh a, thil ijakai hin khentoh, khosunga ja umtah haosate ahin, chule Village Authority member ho ahin, kiloikhomna a houbung sunga lamkai deacon board ho le houbung mi, khosung mite ho, nangho jousen nei ngailut uva, nei gelkhoh jiuva, tunia hichan mun hi ihung lhun thei u ahijeh in, nabonchau chunga kakipana kahin phongin. Mi khat le ni alungdongin, phaigam in mun lou mun kichohna muna, nangin ipi boltheina nanei ham atin. Ajeh chu, chulai hi kei in mun lou mun ahipoi, houin mun ahin, ahinla kasei bangin, houin muna hitabang bol ding hi, houbung mi khosung min jong ana gel phapontin, ken jong kagel phapoi, kavetna le Pathen in kachena ding lampi hi, eihin hil a, eihin pui a, eihin thumop dungjui a hi, hiche phat le hiche mun hi hung kilhung ahi tia hi kalah a, Pathen thangvahna joh kanei ahin. Siluijang Kidzania tin school min ahung kibol in. Ibola hiche school min hi hitia hi kibol ham ti hi mi khat le ni alungdongin. Ahinla, Siluijang khosunga thil kibol ahijeh in, akibol akitong ho jouse hi amasa in ikho hi mi het in kitahdoh thei le ti kadeisah jeh a chu school min a hi khomin hi kapansah ahin. School motto hin, "Create today, enrich tomorrow," tin. Chapang ho hinkho hi isem u le khonunga inam u jong pha ding, ihoubung jong pha ding, ikho iveng jong pha ding. Khonunga ihinkho, tua sanga hoijo le phajo a ihin puidoh diu hi chapang ho hi ahin. Chapang ho hi lamdih a ipui uva, thuhil pha a ihil uva, chule achonna ding dol a kilom a chu ikho khah uva le, khonung le amaho hin nam sunga ahin semphat thei, khosung houbung sunga ahin semphat thei ahijeh in. Tunin chapang ho hi jing nikho a dingin sempha u hitin, hiute tia hi motto hitia chu hung kikoi ahin. Neocha thinglel lhasam tah in kipan jongle, khonung le pilhing tah khat hung soh ding hi ikinepnau ahin. Chulai muna hi kibol dandan ding ahipoi, Pathen phatsah ahile, chusanga hoijo le phajo a ihung pilhin uva, mi hetthei a school hi loupi tah in sohdoh diu jong hi ikinepnau le itaonau ahin. Kum 15 private oja in kahung pangin. Hiche ho kum ho jouse a kanatoh hi kavet a le, oja pan hi kachimset na ahin. Ahinla, tunia hi ipi bola thah kipan kit kahim ti hi chang khat chang ni kaseidoh nomin. Ishita Dutta kiti nu, International Teacher Trainer nu, ama training bolna muna hin kajaovin. Oja mi 100 nai lamin training kabol uvin. Chu kabolnauva chun lekha khat khat in hoppi uvin. Ipi bola mi nahil ham? Why do you teach? Hiche hi najih diu ahi ati. Ken kajih chu, "I teach because I fail," kati. Kalosap jeh a mi kahil ahi kati. Min tamtah jeh in hiche jouse chu alakhom uvin. Ahin vet uleh, hiche jih hi koi ham ti ahin hol uvin. Kei jih ahi kati le, hiche trainer nu chun, hiche hi akikhom ho sese masanga hi nangin nahil chen ding ahi. Min alolhin jeh, abol thei jeh, asei thei jeh a mi hil a, nangin nalosap jeh a mi nahil hi ipi jeh ham atin. Hiche nia kasei chu kaseidoh nomin. Kakiphatsei ahipon, kaneo laiyin lekha kathemin. Ahinla, lekha kithem henlang, kibol thei le henlang hijongle, lampi hi akijui dih lou a le mihem hi kilolhing lou ahi. 2001 kumin National Science Congress kiti khat competition ana umin. A topic chun Indigenous Scientific Knowledge for Better Tomorrow ti noiya hin competition khat aumin. Churachandpur a hi district level competition a hin school tamtah akisuto in. A school mun jong chu hoilai tam kahepon. Miho chu kavet na le, a oja hon ahin a, guide teacher ho toh, student akilhonpi jat ham khat toh hung a hiche competition a chu jao ahi. Kei hi ka oja hon eilungset u ham, eiangbol u ham kahepon. Kaloi khat seh seh toh eisol uvin hiche va ding chun. School a jong phaten eihil pouvin. Topic eilhenpi u jong chu kavet na le, hichea motto kikoi toh chun kitoh behseh jong ahipon. Ahinla hiche competition a chun eisol uvin ahile, district level a din selection kahin mun. State level competition a kache kit uvin. State level a jong chun kakinep thou ahin. Ahinla hiche kum chun ihung ti lele ham, state level result phatecha a phong tapouvin, national level chan gei chena chu um tapon. Tumasanga Namulim, Molnom a MCS Pu Lunminthang chama chu national level ana che kha ahin. Hitabanga district level ho selection chan gei nakimu thei a, competition ho pan akilah thei vang chun, kahinkho hi kavet na le, alolhing ding mi khat hi kalosap ahi. Kalampi phaten kakilhen thei pon, eipuihoi ding mi kana nei pon. Subject hiche kilah nang, lekha hitin sim inlang ti eitilkhou ding hi aumpon. Inu ipa in, in langa natoh a eiche langa lekha kisim ahin. Inu ipa hetlou a imitmona, inu ipa in itahsanna toh kitoh lou a hinkho imanna tamtah aumin. Hijeh chun, alolhing thei ding khat chu mi losam akihidoh tan. Kajinei nungin service neocha hijongle, kaloinu in na try ding ahi tin kajih in ahile, ka pass in, interview a dia eikou chun, KBC number 17 in Men Olympic abol in, chulai chun IC houbung chu KBC jong kihipon ahinla, Chassad a ka um jeh chun Men Olympic a pate lah chun kajaovin. Team khat hi mopohsah uvin, manager a pansah le, ken chu kakipumlihpi le, chulanga ka interview ding phat kihet talou. Ka interview phat kalap lal a, service neilou a ka um le. Tuni chan geiya hi mi natoh nei ho thu kisei le, kanu hin chuchu amin phah jiji. Interview lap lou a ka um hi nivei ahin kahinkho hin. Hiche chun natoh jong kakimu tapon, kavet a le, alolhing thei ding khat kalosap hi, kitilkhouna a kalah a. Chapang tamtah hi phatea kitilkhou lou a, phatea kipuihoi lou a le, alolhing thei ding chapang ijat ham khat kei tabang ho hi losam thei ahi ti kamu a le, hiche nikho a chu, "I teach because I fail," kati. Kalosam jeh a chu, alosam ho hinkho hah dan kahet ahi. Kasei bang chun, lekha hethei jongleng, panna bei kahi. Ahinla, kanung vet kit a le, private oja kapan sunga hi, chapang tamtah toh akikisin in, family background chom chom, chapang ijat ham khat toh akikisin in. Kaven ahile, Pathen in hiche lampi a ding joh a hi eina gon ham tia hi achaina a kala a. Hijeh a chu tunia hi lungthim thah, athah a ken kit na, chapang ho hi phatecha aneo a pat a sem hoi ding. Jing nikho a dinga tunia hi phatea sem ding ahi tia, create today, enrich tomorrow kahin ti ahi. Hichun, chapang hinkho semna hin, nu le pa te ho, ibonchauva pan ilah khom uva, ikho, iveng uva dinga, igamsung, ilhangsung a dinga hi, Pathen na itohna thei pen u ahi tia pan ilah khom diu hi tunia kahin seidoh nom in tin. Kakipah in, hiche school ahung kibol a hin, ajou in jong kahin sei tan, haosa upa ho, haosate, chule Biken bohna houbung mite hon eihin gel thei uvin, houbung assembly a thu ahung kisei in, chudungjui chun bol thei dingin ahung um tan ahile, natong a mi tip ding jong kakiphalam in, min school ho tobang hi business lungthim neiya kibol a agel jeh hin, hichea dinga mi natong a tip ding jong kakiphalam in, ahinla khosung mi hon nei kithopina ho hi kaven ahile, jingkah nilhah sen Pathen henga kipa thu kasei. Jingkah houin a kiche le, nu le pa te ho ijat ham khat school a dia tao kahi, kakipah in. Natohna tham a, nu le pa tamtah in nei kithopi uvin, loi le gol tamtah in nei kithopi uvin, tha hung kon thei lou jong thilpeh in nahung pang uvin, abang in theitui ahin choi in, abang in chini bongnoi ahin choi in, khosung mite bonchauva ipanlahna ho hi kaven ahile, kakipana hi kasei chim thei poi. Kei imacha hilou hi, leingan kila a tia kimeh le le a bem khat kiso ding tobang ahi. Houbung mi, khosung mi ho hin nei meh le le uva, nei hollum le le uva, hitia hi nei semsem uva, nei tun u hi kamu in, kakipah behseh na chung uva kipa thu kasei chim thei poi. Khosung mi guh keu ahipoi, sah le lhanga u le nao, sah langa Kehingjang a kon ahin, chule Phaipi jang langa kon in Nu Helhing, Pu L.S. Mangboi loinu. Hiti hin, jet le vei a, ka u ka nao, ka sopi ka sanggam ho in nei kithopi uvin ahile, nangho jouse jal in hiche tungdoh thei uvin. Mi ding imacha ahipon, kei dinga hiche kalval hi alona ji jong kahet lou ahi. Ahinla, nangho nei kithopina ho hi tuni in ken ipi ham khat a lethuh ding hile, ka lethuh jou lou ding ahin, ka peh jou lou ding ahin. Hijeh chun nabonchau chunga kakipana kahin phong in, adeh deh in ka bete, U Nehmang te inko hi, amau in kisa sanga hapan jo ahi. A inko uvin ahung kon jiuvin. Abang ni le natoh jang chu keiho sa ana machi jiu. Keiho kam lou phat ule, abang le amaho hi ana lunghang uva ana kile jiu. Hichan geiya chu ngailut u, nilhah lang le ngah ding kiti le amaho dan alai. Hitia hi pan ala u ahin. Hichun, hiche insahna pan la ho jouse tuni in kakipana thu kahin phong in, chapang ho ingailut nau, chule kei nei khohsah nau ahin. Chuchung chun ahin, tunia kaseidoh nom chu, mi ajou a kasei bangin kithopina hoilang langa thum ding jong kagel pha poi. Kagel pha lou beh a tunia eikithopi khat le ni kaseidoh nom chu, tha le chunga pang ho jouse jong, nabonchau chunga kakipana kaphon ahin, abonin amin chin kapha jou poi. Tunia kagel pha lou beh a eikithopi a, amin a kaphah nom mi khat mi ni aumin. Nanu la ba. Kouching Hukim, khatvei hung dingdoh tadiu ho. Kakipah in ka u chunga hin. Tuni nikho a hi, idon diu cha hi ama in eipohdoh piu ahin. Kapanna thei pen atia, pan ahin la ahin. Kave le chini bongnoi jong tamtah ahin choi in. Kakipah lheh jengin, chule Pa Khailenhou. Khatvei hung dingdoh a sir. Kakipah in ama hi, tuletua hi SSB a SI ahin. Kei dinga hi, Ka student jong ana hi, khonunga oja jong ka pankhom lhon. Tua hi Pathen phattheibohna jal a aman na atoh ahitan, aman jong sum le pai in ahin kithopi in. Ka gelphah lou be ahin. Tunia hi ken khangthah lekha them ho, manthei ho koma hi kasei chu, school hi amun a hi oja ho um ding ahin, oja hon na atoh ding ahin. Kho le veng a chu managing board umlou thei poi. Managing board ho hin khosung veng sunga ahilouleh school dinmun a ahoilou, aphalou ho chu ivetsuipi diu ahin. Ka mitmu a um jongle atahsa tah a ihung phoh diu chu amaho ahin. Khangthah lekha them ka kineppi tahtah, theologian ham ahilouleh ipi ipi natong tamtah ho hi ka houpi in, nangho hi gal a kona advice in bol ding, advisory board nahi diu ahi tin mi khat le ni hi kana houpi in, chulai lah chu Sir Khailen jong hi jao ahin, hichun amaho jouse jong Pathen in phattheiboh in tin, tuni in hitia nei kithopina ho hi ka kipah e ti chu kahin seidoh in tin, kahin seisot thim tan, ahinla ka seinom atam in. Khosunga hitabanga school thensuh ding akingaito lai hin, khosung haosa upa ho, authority ho le deacon board ho koma cha kiom inei le amahon program hi ka gel sanga hoijo le phajon eisempeh uvin. Chuna chungchon a chun, tu jingkah natoh ding ijakai ho chu ka ngaito le, eima sodoh thei ahipoi, ka gelphah lou pen, janlhah in Youth Club President pa in, Sir Khup in ein phone in, jingkah toh ding ipi ipi ham Youth Club in panlah dingin ka seilha uve atin. Hichun tu jingkah in, khosunga nu le pa te ho, u le nao, sopi sanggam u le nao, Youth Club mopohna noiyin hitabang in arrangement hi kilom tah in iboldoh uvin. Houbung in property ho man thei din nei phalpeh uvin. Hiche jouse jal in, avel in kipa thu kahin phong in. Chule, ei he kha jong hilou, ahivanga tahsanna jal a, chapang hin koi, chapang school kai dinga hin koi, nu le pa te ho jouse nachung cheh uva kipa thu kahin phong in. Ikitho uva chate hi hoitah a isem diu ahin. Hijeh chun, ken jong nahon nei tahsanna bang uva pan hoitah kalah a katohkhompi ho toh kakitho a, chapang ho hi aphatna thei pen diuva pan kalah diu ahi ti chu nu le pa te ho anga kakitepna hin tin, nahon jong nei kithopi uvin lang, pan hin la uvin lang, phatechan chapang ho semkhom u hitin. Hilai school a akichepi masapen ding chu manners before knowledge. Chihna thepna jil masanga umchan chonchan jong ajil masat angai. Mihem hi miching mithem hon asei in, mihem khat chu umchan achonchan adihlou tengle ama dinga nei le gou ijat nei jongle panna bei ahi. If character is lost, everything lost atiuvin. Hijeh chun mi hi aumchan achonchan, akhohei ding dan, apao ding dan, hiche hi hilthem masat ngai kasa in, hijeh chun hilai a hi manners before knowledge. Hindan, chondan ahin hetthem tengle abana chu thepna chihna ahin jil u hung hi dingin, hichu i Pathen thu toh jong kitoh ding ham ti ahin, hijeh chun hitabanga chu chapang ho ipuihoi diu ahi ti hi kahin seidoh nom in tin. Chule nu le pa te ho het dinga kaseidoh nom khat chu jing le hin oja ho sese hi orientation program kineipi ding ahin, chapang ho akhokhah ding dan ho hilthei chan hung kihil ding ahin. Thursday ni toh Friday ni hi chapang ho school a hung diu. Lekha ahin poh jong angaipoi, kakimelhet masat u angaiyin. Ken kachepi chu kholanga ana kitoh a jong chapang ho hi amin ahetsoh teitei ding. Tua jong oja hon chapang ho chu amin ahet teitei ding. Mi hi ikimelhet got keu ahipoi, amin in het be a le chun kinaina khat hung um ahi. Mi amin ihet lou a le chun abana chu kihou ji umlou ahi. Hijeh chun kimelhet got keu ahipoi, amin jong phatecha het ding ti ahin. Thursday, Friday a hi chapang ho min kahin sim diu, chapang ho hi koi chu koi ham ti kahet theina diuva chapang ho toh hung kiloikhom nalai ding kahiuvin. Monday lang le lekha hin poh pan diu, lekha hin boipi pan diu ahin, hijeh chun Thursday nia khu chapang ho hin sol pan diu ahi ti chu nu le pa te ho koma kahin seidoh nom in tin. Kipa thu kasei nom jong adang tamtah um nalaiyin ahinla, ajo lang le kipa thilpeh henlang sei ding adang ho hijongle kabe pan jong phat ahin lah ding ahin, school chungchang thu themkhat kahin seidoh, chule kipa thu themkhat kahin seidoh na chunga hin seikhel um le kingaidam u hitin, achaina keiya kahin minphah nom chu, Pathen vahchoina lasa ho, thepna neiya lasa ho hi, achena jousea min sum le pai apeh a, ahilouleh min akipana jal a thilpeh apeh ahin. Tuni hin ken imacha peh ding kanei poi, ahinla pe hih jongleng themmo kachan lou ding ahitan, ngalsum tah a Evangelist Thangcha toh katunu Vahboi hi kakou in. Evangelist pu hi khatvei vei le kakihou ji lhonin, aman jong eitaopeh kan jong umin, in jong ama kitaopeh kan jong umin. Hia chu tunia hi amani chung bep bep a hi kadeidei kabol thei ahi ti dan a hi kaneisah tah a, Evangelist Thangcha toh katunu Vahboi hi kahin kou ahin, amani jong kipah tah in ahung lhonin. Hichun mun danga banga thilpeh kapeh jou lou ding jeh in nangni jong nana hetthem lhon dingin kahung taove. Phat chomkhat kahin lahna a seikhel um le kingaidam u hitin, keima in school chungchang thu henlang kipa thu jongle kahin seidoh nom in, chan chu tan kei kakipah e. Amen, kipa ume.